I annan en pe letan ki bann pei Lerop i anba lockdown, vedir ki napa komers ki pe arive direkteman avek sa bann pei, par egzanp Lafrans, Itali, Lespanny, e osi dan Lamerik ki lockdown, ensi byen ki Dubai, vedir ki sitiasyon difisil pour nou bann peser, sirtou bann ki fer lapes semi endistriyel pour zot kapab eksport zot bann pwason. Alors, ki lenpak sa pe annan lo sekter lekonomi? Bomaten dan nou topik konversasyon, nou envite Msye Biti Hoareau. Bonzour Msye Hoareau, konman sa va? Bonzour Barbara, mersi pour donn mwan konman reprezantan lapes sa loportinite pour partisip dan sa diskisyon bomaten. Ou byen, apard sa? Wi, wi, mon tre byen, mersi. OK, alors. Msye Hoareau, nou'n aprann ki preske tou pei lemonn i dan lockdown. Sirtou Lerop, kot zot bann market, marse nou kapab dir, pour vann zot pwason, laba preske tou dimoun, tou pei dan lockdown, se ta ki ou preokipe avek contain oubyen elimin COVID-19 se zot. E nou vwar Sesel, nou sekter tourizm kolaps la. Napa touris dan pei, napa biznes. Lo kote sekter lapes, ki zot pozisyon vizavi sa sitiasyon, sa pandemik e osi sitiasyon COVID-19 dan lemonn e osi dan Sesel? Barbara, mon pou split nou lapes domestik an de sekter. Enn nou sekter artizanal e lot nou sekter semi-endistriyel. Semi-endistriyel in ganny devlope prensipalman vize ver export, e semi-endistriyel i target ton, e sa ki nou dir sa tuna-like species. E avek sa shutdown atraver lemonn, sa sekter in kolaps. In kolaps li. Akoz nou main market ti Lamerik, Lerop, Langleter, en pe Izrael, en pe Dubai. E nou ti fer eksportasyon ton fre, e menm swordfish fre. E nou napa sa link avek lemonn. In senpleman kolaps. E nou annan nou 33 longliner ki pe operate, ki ti pe operate. Pour bann propriyeter Seselwa? Wi. E dan sa 33, i annan 32, mon krwar ki fully equipped by peser Sri Lankan. I annan enn, mon krwar i annan lanmwatye Seselwa, lanmwatye Sri Lankan. Epi nou annan enn ki fully equipped par Seselwa. E menm si nou al lapes, pwason i la, si nou al lapes ek ton, ki ou pou fer avek? Vwar, i napa lavant. Lotel osi, napa kliyan, lontan nou ti vann en pe avek lotel. Si ou mazinen ki pou dir, nou ti resevwar nou 350 000 touris par an, ki vedir, ou kapab dir o mwayen, ti annan 1000 touris ki pe rantre dan nou laport toulezour, konbyen zour zot reste, bon, pa tro konnen la. E nou ti bezwen donn zot manze, e ton ti form par ase enportan avek bann lotel ki sa sekter ti vann avek. Me tousala in fini la. E nou bann processors osi. Pa zis nou bann bato lapes ki dan problenm. Nou bann processors osi tou i dan problenm. Nou bezwen pran kont. Akoz zot annan travayer, zot annan bann kou ki ankor la, e zot dan problenm, e ki mannyer pou ale si zot pou kolaps zot osi. Ou war, enn ler zot fer ale travayer, zot fermen, e fot espere i pa ariv koumsa. E si mon pran de lot kote, sa ki nou koz lo la, lo semi-endistriyel, i gloom, me i annan lot kote nou sekter artizanal. E mon ti a kontan koz en pe bokou, en pe for lo nou sekter artizanal. Rezon mon pou fer sa, se ki nou losean alantour nou, i annan en gran stokaz alimantasyon pour nou nasyon. Ou vwar? Nou pli gran stokaz alimantasyon. Sa i vedir nou annan ase pwason pour nou nasyon. Plis ki ase, mon pou dir ou. Akoz pa bliye, i annan bann bato etranze ki lapes dan nou zone ekonomik e ki lapes anviron 35 a 60 mil tonn ton par an. E nou, nou konsonmsyon lokal i kwa, 6 mil tonn pwason, 8 mil tonn pwason avek touris. E nou sekter artizanal i kontribye avek apepre 4 mil tonn pwason. Sa vedir nou, menm nou sekter artizanal i prodwi sifizaman pwason pour nou nasyon. E se pa mon pe dir sa sekter ki mon ti a kontan koz en pe for lo la. Nou peser artizanal i konman en lasenn distribisyon alimantasyon pour nou nasyon sa. Akoz nou bann peser artizanal i, konman mon kapab dir, en pe eparpiye partou dan nou pei. Port Glaud, Baie Lazare, Bel Ombre, Anse aux Pins, Praslin, Grand Anse, Baie Ste Anne, en pe partou ou vwar zot. Ou vwar? E zot, zot pe delivre pwason a nou nasyon. I enportan ki nou mentenir sekirite alimanter pour nou nasyon an term protein ki pwason. Akoz ler tou lezot nou pou fer fas avek problenm, nou pwason i la, e i enportan ki gouvernman i donn sa sipor sa sekter pour fer sir ki nou kontinyen travay e alimantasyon i kontinyen la. Pwason i kontinyen la pour nou nasyon. I pa dir ki tou keksoz i parfe. Nou'n konmans annan en pe problenm dan sa sekter. E FBOA, nou'n fer nou de rankont avek minis. Nou'n pran linisyativ, nou pran kontak ek minis pour fer de rankont, pour vwar ki mannyer nou kapab zer sa sekter pour fer sir ki sekirite alimantasyon i la. E pa zis sekirite alimantasyon, me sekirite, food security, i annan food security osi, e food safety. Ou vwar, se ki nou bezwen fer sir ki nou pwason osi ki al pour nou nasyon, health, lasante, i ganny fer dan en fason ki akseptab e ki normal. Akoz si ozordi nou pe fer fas ek COVID-19, i annan problenm lasante sa. Ou vwar, kot i annan lapses dan ki mannyer lasante i ganny zere dan, zot dir sa Lasin, mon bezwen dir Lasin. Be, e aparaman i sipoze vin atraver alimantasyon sa. Be nou osi, ler nou handle nou pwason, nou bezwen fer sir ki food safety i ekstrememan lo en o nivo. Be sa vedir kwa, letan pe koz lo sekter artizanal la, eski sekter artizanal osi in kolaps oubyen li ankor pe fonksyonnen li? Non, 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 sekter artizanal li ankor pe fonksyonnen ase normal. Parey mon pe dir, i annan en pe problenm akoz ler lotel in fermen, nou, sa market lotel osi in kolaps avek. E nou'n vwar ki pou dir bann bato ki'n antre, i annan pwason i pa'n vann. I annan, zot la avek lasose, 3, 4, 5 zour, pe esey rod vann zot pwason, i pa vann akoz... Be ki zot fer avek apre? Non, zot in seye finalman, zot in bezwen les fer pri desann. I mean, en legzanp se ki bourzwa ti pe vann 40 roupi kilo. Peser ti pe vann 40 roupi kilo, e lezot pwason osi son pri in bese. Nou, i enportan ki nou mentenir, ki pri ganny mentenir a en nivo ki akseptab. E sa ki mwan mon pou dir se ki, konnen toultan i annan sa konplent ki pwason i ser, peser i vann pwason ser. E la, an se moman menm SBC in dir ki pou dir ler pas bazar, pri pwason ti rezonnab. Mon dakor, nou dir pri pwason i rezonnab. E gouvernman pe esey met en progranm an plas pour asire ki tou travayer ki pa pe travay, zot saler i garanti. Me nou peser, nou dan prodiksyon nou. En ler mon krwar i en pe unfair pour dir zot pran en pay cut, me selman nou pe prodwi pour asir sekirite alimanter pour nou pei. Mon krwar i en pti pe unfair sa. Me Mon pas lo la an pasan, war. Mwan, mon krwar se ki sa ki pli enportan pour mwan, pour FBOA, se ki nou fer sir ki nou peser i kontinyen travay, kontinyen fer sir ki nou nasyon i annan manze, pwason, protein, e ki zot kontinyen okip zot fanmir. Si mon kapab donn ou en pe statistik, se ki nou sekter artizanal, nou annan nou apepre 500 pti bato ki fonksyonnen. E an mwayenn, nou annan nou apepre trwa peser lo sak bato. I fer nou 500 peser pour 500 fanmir, e 500 bato, 500 propriyeter, i fer ou apepre 2000 fanmir. I ekstrememan enportan ki sa sekter i kontinyen fonksyonnen. E FBOA avek minis, nou'n fer omwen de rankont pour kapab annan en plan pour fer sir ki i kontinyen fonksyonnen. Konnen ler nou koz pwason i ser, mon ti a mansyonnen osi ki input pour al lapes i ser. Ler tou dimoun pe dir peser redwir son pri pwason, sa mekanisyen ki vin tyek nou bato pa pe redwir son pri li. Sa elektrisyen ki vin fer louvraz lo nou bato pa pe redwir son pri. Pri labwet ki peser i peye pour al lapes, personn pa pe redwir zot pri. 1 kilo labwet dan lapes artizanal i 15 roupi kilo. Ice ki nou peye, personn pa pe redwir zot pri. Input dan sa sekter pa pe redwir. Peser i al aste son manze dan menm magazen kot tou dimoun i al aste. E personn pa pe redwir zot pri dan sa sekter. Ou vwar? Savedir peser pe fer fas ek menm problenm parey tou dimoun pe fer. Be savedir lo kote endistriyel la, bann lapeston, a ler aktyel la ki nou pe koze, tou sa bann bato semi-endistriyel i ater? Lamazorite i ater. I annan enn ou de ki ti'n ale lapes. Be ler zot retournen, well, ki zot pou fer ek pwason? Bon kestyon, mon napa larepons. Zot a kapab vann sa avek bann processors, e sa bann processors i a pran, i a stoke, i a freeze, i a stoke. What about IOT? Zot napa en lakor avek Oceana Fisheries? IOT i en diferan lendistri. Pour zot pran pwason ek ou, fodre pwason i ganny freeze depi anmer. Olye nou, nou bato, pwason i mentenir lo ice ouswa dan slurry ice, e i anmenn ater konman pwason fre. E IOT pa, zot pa aste pwason koumsa. I bezwen frozen anmer. E ou konnen, Barbara, ler nou regard sa lendistri la, nou bezwen regard li an antye. Bezwen regard li peser, mareyer, konsonmater. Nou pa kapab regard zis enn an izolasyon. Mon fer sorti ki mareyer, processors, zot dan problenm zot osi. Ou vwar? E okenn package ki gouvernman i anmennen, se ki i bezwen atraver sa sekter ki nou annan sekirite alimanter pour nou nasyon, me processors osi kontinyen fonksyonnen. Mon krwar zot pou bezwen lasistans akoz zot kou elektrisite, kou delo, zot annan travayer. E i annan de ki annan 100% travayer Seselwa, i annan bann ki annan en pe melanz. E si nou pa fer keksoz, si i ariv en ka ki enn sa processor ki aste pwason avek nou bann peser artizanal i kolaps, i pou kree en kasaz dan sa lasenn distribisyon ki pou kree difikilte pour nou. Alor, i enportan ki nou annan en plan ki regard tou sa la. Be eski ou pou dir la avek sa sitiasyon kot petet lapes artizanal osi bezwen redwir, semi-endistriyel osi pou bezwen arete ziska nou pa konnen ki dele letan, zour COVID-19 i deside konmans arete li menm, li pa konnen, konmans disparet. Vedir ki la plis ki zanmen, Sesel nou bezwen pers sener dan nou lanmer? Well, pers sener i kontinyen travay, me pour konbyen letan, mon pa konnen akoz pers sener, i annan de nasyon ki ki annan lamazorite purse seine ki lapes dan nou delo, ki annan license avek nou, se Lespanny ek Lafrans, anba EU. E ou konnen, Lespanny in annan lockdown, Lafrans osi, menm zafer. I pou preski enposib pour zot fer sanzman crew, pour zot pas atraver nou teritwar, pour antre lo nou teritwar. Akoz Sesel in dir, pa pe les okenn nasyon, sitwayen Eropeen ki annan problenm pour antre lo nou teritwar. E ki mannyer zot pou fonksyonnen, mon pa konnen. E se pour sa rezon ki mon dir nou bezwen focus bokou lo nou sekter artizanal. Be ou dir mwan pour dir zot export Lerop, Lanmerik, Dubai, kot nou konnen sa bann pei, sirtou Lerop ek Lanmerik, zot dan sitiasyon ase difisil. Dubai, si nou annan en marse Dubai, eski nou pa kapab fer laranzman, petet zot bann peser, si zot annan otan pwason, export zot pwason Dubai, menm si, dizon, laliny aeryen pa pe fonksyonnen, nou annan Air Seychelles ki la, zot pa'n petet sey rod air avenues pour zot kapab rode ki mannyer nou kapab tir pwason, i anmenn reveni dan nou pei? Well, i en posibilite, nou pa'n diskit lo la. I mean, i en size, i en bon pwen sa, Barbara. Me i en size ki nou bezwen, pa peser tousel ki bezwen deal avek. I bezwen deal atraver nou gouvernman. Me zot pa ankor anmenn sa pwen devan gouvernman, zot pa'n zwenn dan bann diskisyon, zot, bann Non, lo bann FBOA, lo bann diskisyon ki zot dir sa o nivo, nou pa'n ganny enkli ladan nou. Nou sel diskisyon ki nou'n fer, se avek Minis Bastienne. An realite, mon pou dir, nou'n annan nou de bon meeting avek Minis Bastienne pour nou vwar ki mannyer nou peser artizanal i kapab operate pour annan sekirite alimanter dan nou pei. Me lo nivo lezot sekter, non, nou pa'n diskit lo la. Me si pour export Dubai, si nou pou fer li, i en posibilite ki nou kapab regard ladan e vwar ki striktir ki nou pou met an plas. So, savedir Lerop, zot pa pe zanmen kapab antre pour al export menm zot bann pwason at no cost? La, non, in fermen net. E bomaten mon ti pe ekout BBC, menm Langleter in dir, si ler COVID-19 in fini met anba kontrol, i pou pran zot omwen 6 mwan ankor pour zot kapab retourn normal. Ou kapab mazinen ki lenpak menm pour nou pou annan. I mean, apard tourism, me lo nou sekter lapes. Ou vwar? Pour keksoz rekomans tourn normal. Akoz si demen COVID-19 i terminen menm pour nou, pour avyon rekomanse, i pa pou lo menm lanpler imedyat parey nou ti ete pre-COVID-19. I pou pran letan, tourism marketing, i bezwen al fer son marketing, e la ki avyon i a komans vini dousman, dousman, ki nou ava annan sa cargo space. En keksoz ki mon pou dir, Barbara, lannen pase, Minis Bastienne ti fer konsiltasyon avek sekter lapes e i ti vin avek en plan konpreansiv, e ladan i ti fer sorti en bon pe keksoz. E enn ki ti fer sorti se ki nou sekter lapes i annan kantite difikilte, e si aksyon keksoz pa ganny fer, i pou kolaps. I malere ki COVID-19 in activate sa. Mwan mon pou dir, post COVID-19, nou bezwen revizit, review sa business model ki nou annan dan lapes. Nou bezwen fer li. Ou vwar, nou export pwason fre, nou bezwen vwar li. Eski sa i le meyer ki nou kapab fer, ki mannyer nou kapab annan en melanz? Si nou ti fer pwason frozen, nou ti annan lenfrastriktir pour nou fer frozen fish. Kekfwa nou sekter semi-endistriyel ti kapab kontinyen fonksyonnen, nou pwason nou ti a freeze li, fer lunch, fer kwa, freeze li, epi se rod en marse, export li par bato. provided ki nou ti ava annan bato ki vin isi. Wi, be selman, zisteman, atraver sa sitiasyon ki arive la, eski pa bann leson ki nou tire akoz mwan, mon krwar parfwa nou, petet nou esper tro evantyalite arive pour nou reazir. Konmsi nou bezwen, si nou dan sa sekter, annan bann plan parey, prepar nou. Mon pa pe dir prepar nou ki mannyer, be selman si nou konnen nou annan bokou dimoun pe lapes semi-endistriyel, byen endistriyel, nou pa bezwen annan en fason pour nou stok sa bann pwason. Konmsi, ki ou lopinyon la? Petet mon pa konnen lekel ki'n dormi dan sa sitiasyon, si peser, si lasosyasyon, si gouvernman, is it a wake-up call konmsi pour zot la? Mwan, mon pa pou dir lasosyasyon in dormi, Barbara. Mon krwar plizyer fwa nou'n vin la, menm avek ou, nou'n koze, nou'n koz en pe for, e annan de ler, menm annan decision makers ki'n en pe upset avek nou. E ozordi, mon pa pou al dan laliny pour upset zot. Mon kapab dir keksoz ki pou upset zot. I pa, ozordi nou bezwen rod solisyon pour sa problenm, ou vwar. E lenportans ankor, se ki nou bezwen fer sir ki nou dimoun i annan manze. Nou bezwen revizit sa business model ki Sesel nou annan dan lapes. I bezwen ganny fer. E kekfwa ozordi, ler mon dir sa, mon ti a kekfwa fer en lapel avek nou SFA, minister, gouvernman, e operater dan sa sekter pour vwar ki mannyer nou anmenn sa devan. Akoz si nou pa fer li, nou zis rely lo bato i rantre, nou fer en pe fresh fish, nou met lo avyon, nou ale, e la nou'n vwar kot avyon nepli fly, i collapse. Nou depandan zis lo en sel keksoz nou. E toultan dimoun i dir ek ou, pa met tou dizef dan en sel pannyen. Nou pran tou, nou met dan pannyen, sa pannyen in tonbe. Be nou bezwen aprann leson lo la. E ou kapab dir mwan, i annan dimoun ki annan cold store. Me mon pou dir ou, mon koz lo food safety. Lerop i annan demann ase sever lo food safety. E bann keksoz ki nou fer, i bezwen comply avek sa bann norm ki Lerop pe demande. E si nou ti annan sa eksportasyon frozen fish, i probab Lerop sa marse nou ti kapab fer li atraver bato. Ouswa menm ki lezot pei. Posibilite i la, akoz menm Lerop, si zot dan problenm, i annan milyon dimoun ki bezwen nouritir. Vwar? E nou, pwason i dan nou losean, nou. Ben, mon annan dimoun ki dir, bonzour madanm, mon en owner bato semi-endistriyel. Demann Msye Bitty Waro, why can't we get cargo planes and send our tuna and swordfish out and hence can use fish from artisanal fishing to feed our people, and from the export we can gain forex, which we really need at this time? Wi, mon parfetman dakor avek sa dimoun ki'n fer sa kestyon. Me pour nou annan en cargo plane, nou bezwen regarde ki kapasite sa cargo plane, konbyen i pou koute, ki mannyer nou pou fer li. I mean, in byen dir, nou artizanal i feed nou nasyon e nou semi-endistriyel i anmenn deviz pour nou pei. Parfetman normal sa. Mon parfetman dakor avek li. Me ozordi nou'n leve, nou dan en kriz. Se pour sa rezon ki mon'n dir, Sesel, nou bezwen revizit sa model ki nou annan. E la ozordi pour nou al rearanz sa kriz la, i annan en fason ki nou fer keksoz. Ou pa kapab zis leve dir ozordi, mon freeze pwason, mon met lo en cargo plane, mon export Lerop. Menm Lerop pa mars koumsa. Ou vwar? Ou bezwen vwar avek ou kliyan Lerop, ki mannyer i oule sa pwason. Eski i oule li an antye? Eski i oule li par loins? Eski i oule li par porsyon? Ki mannyer i pou ganny fer? En legzanp, Barbara, si nou kapab fer en analozi. Si ler nou enport lavyann, zeneralman nou pa enport en bef ouswa en pork an antye, nou enport li par porsyon, nou dir li, be, sa kalite porsyon ki nou oule. Be, ek pwason osi, espesyalman ton, i preske menm zafer li. Ou vwar? Akoz sa dimoun Lerop li, ler i ganny en ton, i ariv kot li laba en ton 50, 60 kilo. Pour li al dekoupe, al fer li an porsyon, i pa fasil pour li. Be dan diskisyon ki ou'n gannyen avek Minis Bastienne, eski zot in diskite around sa bann posibilite? Nou diskisyon avek Minis Bastienne in center lo, nou bezwen fer sir ki nou lapes artizanal i kontinyen fonksyonnen pour sekirite alimanter nou nasyon. I primordyal sa. Sa i primordyal. E mon ekspekte Minis Bastienne, disi ozordi, ouswa kekfwa demen, i ava vin fer lanons. Bon, i pa apropriye pour mwan a sa pwen la, kekfwa koz lo kwa ki nou'n diskite, mon a les li vin fer son lanons. Selman parey mon dir, nou annan en meeting ki'n byen, konmsi FBOA avek Minis Bastienne. E mon krwar parey ou'n dir, se ki ler nou'n fini met sa, Minis in fini met en plan an plas pour nou sekter artizanal, e nou pa kapab esper COVID fini, se la ki nou bezwen, mon krwar nou bezwen asize, konmans revizit sa model ki nou annan isi, pour nou vwar ki mannyer nou al an avan. Akoz enn ler mon krwar nou'n asiz lo tro bokou keksoz. Providence nou annan, i annan lizin ki'n ganny fer, ki ou pa kapab servi. Son standar pa bon. Nou bezwen refer. Wi, i annan dimoun in sey adapte. Be ler ou le fer keksoz, mwan toultan mon believe, you do it right first time. Ou pa fer keksoz ki tor depi ou sey al aranze. Ou pa pou zanmen fini aranz li. Ou vwar? E sa dan sekter lapes, toultan mon dir lo fasilite processing. Ou vwar, nou bezwen fer li, nou bezwen fer li byen pour lavenir, akoz sa toultan nou pou fer fas. Sesel nou dir, nou annan kantite pwason dan nou losean. Be nou Seselwa, nou processing only. Nou annan de pti, pti zafer. Non. Nou bezwen, nou Seselwa i bezwen ganny empowered dan sa sekter pour nou draw the maximum benefit. E ler i annan en kriz, se ki nou kapab debout pour nou kontinyen. So, savedir la dan tou sa kriz ki nou ladan, Msye Hoareau, avek nou sekter artizanal, endistriyel, tousala, sirtou endistriyel ki pa pe fonksyonn ditou, napa lavant pwason pour nou bann peser ki dan sa domenn. Vedir sa bann bato, sa bann peser, zot dan freeze. Eski zot osi, zot lo sa progranm, petet ganny ranbourse, pa ganny ranbourse, me selman ganny ede lo sa scheme ki pe sorti, sa progranm ki Minister Finans pe adrese? Si gouvernman i dir met en scheme pour ed tou travayer dan Sesel, ou bezwen kouver zot. Ou pa kapab diskrimine. Ou pa kapab annan diskriminasyon. Ou vwar? I pa zot lafot si ozordi zot pa pe travay. Pa zot lafot. Ou vwar? Savedir posibilite ki zot ganny tape avek de move tan i la, nou annan COVID-19, e apre letan mwan Me i vini, nou antre dan 27 kot pwason i rar. Ou pe mazinen ki mannyer sekter lapes pou bounce back? Well, si pwason i rar dan letan 27, nou still annan bato ki en pe pli gro ki mon mazinen nou kapab organiz serten trip lapes pour nou fer sir ki nou annan nou pwason. E en keksoz ki mon'n souleve avan, se ki lasante i dir fodre ou annan social distancing. E lo nou bann bato ki en pe pli gro, i bokou difisil sa. Akoz dimoun i obor kanmarad. E mon mazinen la ankor, nou a kapab travay avek lasante, si fodre teste sa bann dimoun avan nou al anmer. Zot ganny teste, nou ganny clearance pour nou ale. Mon napa larepons lo la, mwan. Barbara, mon zis met, ler mon sey met enn ou de solisyon. Se met enn ek enn pour gete si fer de menm. Bezwen konte, rekonte, rekalkile. Ou vwar? Wi, I mean, senp sa parey mon pe dir ou, nou meeting avek minis. Nou bezwen vwar sa lasenn ki nou operate ladan. Bon, en dimoun ki dir demann Msye Hoareau, Vi ki mon en patron peser, mon pey mon kart kot SFA, ki pou arive ek nou? Donn en lide si nou pou dan progranm finansye, zis parey mon'n mansyonnen la, sa dimoun osi pe rode. So, dir si i kouver tou travayer, then zot annan zot bann dokiman, parey mon'n tann dir, annan bann dokiman ki bezwen provide. So, zot osi zot a bezwen ganny asiste. Si pe lapes, i pe ganny en reveni, mon pa krwar ki gouvernman pa'n dir si ou pe travay, ou pe ganny en reveni, ou pou still ganny lasistans ek gouvernman. Mon pa konnen. Sa, mon krwar sa komite ki a deside ki mannyer zot pou fer, ou war. Me sa size osi in adrese avek minis. E mon krwar minis ler i ava vin adres lanasyon pou konsernan lapes, i ava mansyonnen kwa ki gouvernman pou kapab fer pour sa sekter. Mwan, mon pa pou kapab donn en larepons lo la. Ou war? Sel larepons ki mon kapab donnen, i pou baze lo lenformasyon ki mon'n tande lo televizyon, ki SS Payet in dir ki pou dir, si sa labiznes pa pe travay, ou pou ganny lasistans. Me selman pa, mon le fer kler, se ki mon dir nou bezwen regard sa lasenn depi peser ziska konsonmater osi. E in between, nou annan nou mareyer. I enportan osi ki i annan sipor osi pour bann sa mareyer processor, ki annan sipor pour zot. Ki demen i pa arive ki zot collapse, nou pou pli gran problenm. Akoz nou bezwen pa bliye ki bann processor, i aste an kantite pwason avek nou sekter lapes. Zot stokaz, zot fer distribisyon, e ki ganny vann en pe dan diferan landrwa. Nou annan Oceana, nou annan Fishtech, nou annan Sea Harvest, epi i annan bann, sa trwa prensipal. Si mon'n mank enn, mon demann leskiz. Be, Msye Hoareau, ankor, atraver sa sitiasyon COVID-19 e osi avek nou sekter lapes, kot ou dir semen endistriyel i collapse, ankor enn fwa i pa pe fonksyonnen, artizanal pou bezwen prezan li pe vann avek Kreol Seselwa. E byensir nou annan personn ki petet la nou sel sours reveni pe rantre, eski ankor petet zot ankor Lasosyasyon Peser, gouvernman, apre sa sitiasyon zot pe mazinen zwenn e dir sa sitiasyon COVID in teach nou, konmdir koze, en good lesson, e aprezan enn fwa pour tou Sesel nou annan nou lanmer, wi nou annan personn e nou bezwen asire ki nou annan enn ou de personn Sesel, pour Sesel, pour nou Sesel menm, ki nou apel li pour Seselwa, ki demen ariv en lot sitiasyon, nou konnen pour dir nou annan en lot sours ki nou kapab depan lo la fortman. I en opsyon. Me mwan, mon pou dir. Ou krwar i en opsyon oubyen i en obligasyon la? Mon pou dir ou i en opsyon. Avan nou dir nou al purse seiner, nou sekter semi-endistriyel, annou konsolid li. I annan mankman lenfrastriktir ater pour nou semi-endistriyel. Mwan, parey mon dir nou'n fer sorti. Si nou ti kapab fer frozen fish, nou ti annan nou en mix fresh frozen fish. Kekfwa nou sekter semi-endistriyel ti a kontinyen fonksyonnen. Be i annan sa mankman lenfrastriktir ater. Nou bezwen annan proper cold store, proper blast freezer, e son landrwa storage osi avan nou kapab fer export. Akoz ler nou fer fresh fish, en kliyan i demann ou 500 kilo loins ton, ou anvoye. Be ler ou pou fer li frozen par bato, pa pou kapab anvoye 500 kilo, ou bezwen anvoy en container. Konmsi ou vwar sa ladiferans. Sa mon pe dir, i absoliman neseser ki nou revisit nou model ki nou annan pour nou vwar ki mannyer nou kapab reorganiz nou e deal ek en lenpak ki arive demen. Akoz pwason nou annan nou. Lemonn i bezwen sa pwason ki nou, nou annan. Me ki mannyer nou travay pour nou fer sir ki sa pwason i ariv laba. E se la kot i annan sa gran mankman ki nou, pour nou Seselwa, mon pros moman dir nou pa kapab antre ladan osi. I annan kantite defi ki nou'n fer fas avek. Anfen, mon pe dir, mon pa pou al dan sa sekter la, ozordi nou dan en kriz, nou bezwen rod en solisyon pour sa kriz ki nou ladan, wa. Point ledwa isi, laba, ozordi, pa pou rezoud, e i pa mwan pour fer li, ou vwar. Petet pour nou terminen, kwa ki ou ti ava petet pase ek bann peser ki'n ganny afekte, ki petet zot pe espere, parey nou tou, nou pe priye de zour ki en mirak ava arive, COVID-19, si ti kapab disparet dan lemonn, nou ti a dir li disparet, ki nou kapab repran nou lekonomi, repran nou lekol, repran tou nou bann keksoz ki on hold pour le moman. Byensir pa zis sekter lapes, me plizyer lezot sekter osi i on hold pour le moman. Kwa ki ou konman reprezantan FBOA, ou ti ava pase bomaten avek bann peser e osi avek gouvernman, ki petet en leson ki nou'n aprann ozordi avek sa sitiasyon? Ah ben, bon kestyon. Fransman, se keksoz ki mon kapab dir, se ki FBOA nou pe esey fer nou mye pour nou, atraver minister, vwar en solisyon. Mon pa menm kapab dir nou peser pran pasyans. Nou napa. Me selman, sa ki mon kapab dir, se ki annou sey kontinyen travay, al lapes, ki mon kapab dir, akoz i zot metye, sa metye ki zot in servi. E kekfwa lo kote gouvernman, mon ava fer en lapel, regard nou peser, valoriz sa metye. I en metye ki enportan. Ozordi pe montre nou ki mannyer sa metye i ekstrememan enportan pour nou. Revizit nou model ki nou annan. Ou vwar, en fason ki demen nou kapab sorti dan sa kriz pli for ki nou'n ete. Akoz mon bato osi in anmare, mon en longliner, in anmare mwan. E nou, nou annan nou set Seselwa, tou nou lekipaz i Seselwa nou. Mon pa konnen, toulezour zot vwar, mon regard, mon lizye kler. E peser i ganny peye ler zot al lapes, selon sa ki zot lapes. Ou war? E la pour mwan Mars, zot napa en reveni, akoz nou'n arete depi konmansman Mars, non. Akoz depi konmansman Mars, i annan problenm eksportasyon pwason. E en keksoz mon dir ou, Barbara, i annan bato ki'n antre ek ton, zot in sey fer launch, sey vann isi laba, e zot in fer fas ek en kantite difikilte. Ki nou bezwen fer, se ki i bezwen en teamwork sa, Barbara. I pa pou kapab zis en, pa pou kapab gouvernman tousel, i pou bezwen lasosyasyon ek peser, processors, gouvernman, nou tou nou asiz ansanm, nou revisit nou model pour nou al devan. E fot espere ki, kekfwa lo kote gouvernman, zot ekout nou en pe plis osi. Ou krwar pa pe ganny ekoute? Annan de ler, non. Fran, wi. Dan lepase, plizyer fwa, non. Zot in ekoute, kekfwa i annan pa'n tande sa ki nou pe dir. Konmsi zot bann demann pa'n zanmen ganny konsiderasyon, kwa. Non, mon krwar nou sekter lapes in ganny taken for granted, ou war. Nou peser i al lapes, i vann pwason, ti napa problenm, tourism ti fer fonksyonnen, nou vann pwason avek tourism, e kanmenm nou, nou'n dir, be regarde, nou annan issues dan lapes, i pa'n annan sa mezir. E mon pou refer sorti, Minis Bastienne, ti lannen pase sa, dan son plan konpreansiv, ler i ti prezant ek lanasyon, dan nou Lasanble, i ti dir, i annan kantite problenm dan sa lapes. E sa pa mwan ki ti dir li, ti dan bann rankont ki ti fer, pa zis Victoria, i ti al dan bann distrik. Ou war, i ti dir, si keksoz pa ganny fer, i posib ki pou dir nou pou fer problenm, e posib ki nou semi endistriyel i riske kolaps. Sa ti li sa, mon pa pe envante. Ou war, i pa keksoz nouvo. Me ki'n arive from son deklarasyon ziska ozordi? Nou ankor pe eseye menm. Konmsi dan lanmer move menm toulezour zot. Zot pa ganny ditou botan. Se pour sa mon dir, i ekstrememan enportan ki in arive, initil, dizon, nou kontinyen konplent. E mwan toultan mon krwar, nou annan en problenm, annou rod en solisyon. E mwan, mon krwar pour nou vwar sa solisyon la, se ki nou Nou asize ansanm, nou, parey mon dir, revizit nou model, nou fer review, nou vwar ki mannyer nou kapab al devan e hopefully nou sorti pli for dan sa, apre sa issues ki nou'n pas ladan. Be si oule, letan ti annan sa sitiasyon COVID-19 kot enn a lot, enn apre lot, nou ti vwar petet bann sekter pe collapse. Eski zot ti dan bann diskisyon, ti ganny envite dan bann diskisyon, ki mannyer zot kapab ede pour soutenir, oubyen ou menm ou ki'n bezwen fer demann? Ki mannyer in pase? Barbara, sekter lapes FBOA, nou pa'n dan okenn diskisyon, nou. An realite, meeting ki'n arive avek Minis Bastienne, mon ki ti inisye atraver en email. Mwan, mon konnen bann processors ti al zwenn avek Minis, me peser li, kote lo peser li menm, ouswa reprezantan lapes, mon ti bezwen anvoye, mon ti anvoy en mail kot Minis, mon ti dir ek li, be, nou bato in aret lapes, mon ti a kontan annan en rankont pour nou diskite ki mannyer nou al an avan. E an realite, ler ti ganny mon mail, i ti call mwan deswit, en. Mon pou dir ti reakte deswit, in call mwan, nou'n fer meeting deswit, nou'n organiz de trwa reprezantan dan lapes, nou'n fer diskisyon, e mon ekspekte ki pou dir kapab fer lanons, si pa ozordi, me demen. E i annan en dimoun la ki'n text mwan koumsa, dir msye, dir sa msye ki peser benefisye en kantite avek konsesyon fuel, me zot sipoze pas sa benefis avek konsonmater, sa i pa leka, vann nor konman vann sid, pri pwason i reste parey. Isi, Baie Sainte Anne, peser i atrap makro dan labe, zot vann sis makro pour 50 roupi, zot met kazye dan labe, sa pake pwason ki zot vin vann i ser, zot napa gran depans pour zot fer. E sa dimoun petet i konsern avek petet pri pwason ki bann peser i vann par rapor ki ganny bokou konsesyon. Well, mon pa konnen ki i oule dir par bokou konsesyon, lo konsesyon fuel. Sa bann bato artizanal ki al lapes la, zot konsonm zot 200, 300 lit dyezel, i 8 roupi, i fer 2400 roupi pour li al fer en trip lapes. Mon pa konnen si en dimoun i konsider sa konman an kantite konsesyon. Be, mon kit sa kestyon ouver. E nou bezwen regard keksoz dan diferan perspektiv. Mon konnen souvandfwa zot in vin lo medya sosyal, zot in konplent, zot dir peser i ganny an kantite konsesyon. Konsesyon pour fuel in donnen pour kapab kontinyen travay, e ozordi i montre ou lenportans ki pour sa konsesyon pour peser kontinyen travay. E input pour peser al lapes, i ser li. Parey mon pe dir, 1 kilo labwet pour al lapes artizanal, i 15 roupi kilo. Ice, nou pey 30 roupi bal. En peser pour bouz en bato pour al lapes, i kout li ant 15 000, 20 000 roupi. Zis pour bouz son bato artizanal pour al lapes. E ou'n fini fer sa depans ou. Napa okenn garanti ki ou bato pe retourn plen. E ou pa pe retourn avek 1 tonn, 2 tonn pwason, bann bato artizanal. Ou vwar? Nou bezwen regard bann sif ki al par deryer, ki zis pran en input dan lapes an izolasyon e dir peser i ganny en ta konsesyon. Peser pa gannyen sa ta konsesyon. I fo sa. Msye Hoareau, permet mwan, menm si sa i pa pou tonm an relevans avek COVID-19, petet son reperkisyon lo sekter lapes, me nou'n aprann ki in annan lanons par Prezidan Faure ki, par egzanp, an se ki konsern bourzwa, bourzwa pou bezwen ganny vann lokal. En pti pe, ki zot reaksyon, lasosyasyon peser, bann peser zot menm vizavi sa lanons? Well, mwan mon siport avek sa lanons ki Prezidan Faure in fer. Sa rasyonal i baze lo kwa? Pour fer pwason pli bon marse? E la in montre ou ozordi. Peser menm in dir avek Minis Bastienne, in antre ek bourzwa pa'n vann. E i annan en prosesor ki'n aste. Konmsi pa'n vann lokal? Non, pa'n vann ti, napa ase, napa sa marse akoz lokal. Nou annan nou kantite lespes pwason artizanal, Barbara. Nou annan bourzwa, zob, varavara, bordma, karang, zob zonn, etelis. Nou annan kantite varyete. Akoz nou pik zis lo en lespes? E mon dakor, bourzwa i form, i lanblenm nou pwason artizanal Sesel. E i en pwason, wi, ot kalite, e souvandfwa dimoun i aste bourzwa, ler zot fer parti, ouswa lotel i aste, i fer barbecue. I en bon kalite pwason. Me si ou antre dan en magazen, ou al aste en Mercedes, ou pa kapab ekspekte pey en pri Daihatsu. Ou vwar? Si ou antre dan magazen, ou al aste kavya, ou bezwen pey son pri. Me bourzwa osi i annan son pri. Ou vwar, i pa menm pri ki karang. Me selman i pwason. An realite, i posib ki pour konsonmsyon pour ou, i posib ki karang i pli bon, i annan plis omega 3 ladan ki bourzwa. Vwar? De lot kote, nou dir en bourzwa 6 kilo ki pe servi vann, a sa letan la, ti pe vann 100 roupi. I fer 600 roupi. E en bourzwa 6 kilo, 15, ou fer en parti, 15 dimoun i manze. Byen. Me selman de lot kote, nou aste nou en boutey wiski, de dimoun i bwar, i sou, i tonm dan kwen, i malad, bezwen al lopital sonnyen, nou dir sa i oke? Non, annan de ler nou refleksyon lo serten keksoz i pa balanse. Ou vwar? E mwan, fransman, mon pou dir, ou'n demann mwan sa kestyon, mon pou koz fran lo la, bann eksportasyon bourzwa, mon krwar menm i pa an liny avek WTO rules, ki Sesel i en manm WTO. Wi, i pa, e sa desizyon in ganny pran, ti napa okenn konsiltasyon avek sekter lapes, i pa an liny avek gid volonter pour lapes Atiti Sesel, Voluntary Guidelines for Small Scale Fisheries, ki ganny adopte par FAO, ki Sesel li osi in adopte, ti an 2014, ou vwar, ki dir ou, desizyon ki ganny pran dan lapes i bezwen annan konsiltasyon, partisipasyon peser, i ti napa. E en lot keksoz pli enportan, ler nou ti fer eksportasyon bourzwa, i ti konman en carrier li. Ler mon dir sa en carrier, se ki en enporter Lerop, Langleter, i kontakte en eksporter isi, i dir ek ou, se pa i pe aste li 1 tonn file ton ouswa 500 file ton, i dir ek ou, be fer mwan ganny, you know, 200 kilo file bourzwa ouswa 200 kilo bourzwa. Annan ler si ou dir li, be mon napa bourzwa, i dir ou, be oke, pa oule sa ton. Akoz sa ton i kapab gannyen Sri Lanka li osi. Annan de ler i kapab menm en pe pli bon marse ki nou. Ou vwar? Nou bezwen fer sir ki nou pa upset sa market. Be eski zot an diskisyon pour kapab revwar en pti pe sa ban ki'n arive lo... Non, pour le moman, mon pa vreman krwar i neseser. Sa, parey sa ki mon'n dir, se ki ler nou fini, nou bezwen fer sir ki nou annan nou en plan zestyon pour nou lapes artizanal, pour fer sir ki nou sekirite alimanter i fonksyonnen. Sa pour mwan i pli enportan, sa. Sa pour mwan. Apre, ler nou'n fini, nou ava asize ek minis, parey mon dir, nou a revisit nou business model. War, pour sekter artizanal, pour sekter lapes, si i annan enn ou de keksoz ki an defayans, nou bezwen asize ansanm, vwar ki mannyer nou pou bouz li devan. E ler nou dir peser ganny kantite konsesyon osi. Pran nou sekter lapes semi-endistriyel. 1 kilo labwet, zot servi squid, 1 kilo labwet pour al lapes dan sa sekter la, i kout 65 roupi. Ki mannyer sa bato la pour al lapes, i pou pey 1 kilo labwet 65 roupi, ler i tournen pour vann son ton 30 roupi? I en resipi pour li faid. E deza sa sekter i dan problenm. I en resipi pour li faid. Be, si oule, pandan sa moman difisil ki nou pe pas ladan Sesel e lemonn, an se ki konsern COVID-19, nou'n vwar ki gouvernman in vin avek en plan, si oule, pour ed bann travayer, bann lakonpannyen, byensir, mon mazinen peser tou i tonm ladan. Me kestyon ki bokou dimoun pe demande, Konmsi koze dan bann konversasyon ki ou koze, ki dimoun i demande, eski sa bann biznes pa ti mazinen pour dir dan biznes i annan botan avek movetan, nou toultan tann dir, pa depans tou larzan, anmas en pe labank, ou pa konnen demen ki arive, petet bann biznes zot, byensir nou pa pou kapab vwar ki pou arive dan lemonn, me selman si ou annan en biznes, ou en kontrakter, ou en lotel, ou en peser, en endistriyel, si ou le, ou bezwen annan en serten larzan reveni la ki pour evantyalite. Petet dimoun pe demande ki mannyer nou gouvernman bezwen vini, vin tir ou dan problenm, si ou pa'n travay, pa'n met en pe akote pour siport ou lekor. Ki ou annan pour dir petet dan sa sitiasyon movetan kot nou pa'n anmase, oubyen pa konnen si nou'n anmase, nou pa le depanse, nou bezwen fye lo gouvernman, en pti pe ki ou reaksyon lo la? Non, mwan sa ki mon pou dir, se gouvernman ki'n vin devan ki'n dir. Pa sekter prive ki'n al demann zot. Biznes pa ti ankor fer okenn demann ki mannyer pou al devan. Gouvernman in monte, in dir, nou pou pey saler, okontrer, ti dir pou pey ziska 45 000 roupi. La in desann. La in desann, in vin 30 000 roupi. I pa'n demande avek sekter prive, be, ki ou problenm? An realite, ti devret demann nou, ki ou problenm? E mwan, mon pou koz lo sekter lapes, si ti demann nou ki nou problenm. Mwan, mon ti pou dir, be, les nou, nou peser kontinyen travay. Problenm, i sa dezyenm link apre nou lapes, se bann processors. Akoz processors pou aste nou pwason. Si pa pe vann, i bezwen fer stokaz. Li pou bezwen serten cash flow, i pou bezwen pey son elektrisite, i bezwen pey pour delo pour nou peser ganny ice pour al lapes. E ki mannyer zot pou zer sa? Bon, la kot nou ti devret asiz avek sa bann dimoun vwar. Akoz si sa processor li kontinyen fonksyonnen li, i provide sa input pour peser. Ler peser i vini ek son pwason, i aste, peser i pey son pwason. Peser pou kontinyen al lapes li. La ki nou bezwen vwar. Me nou pa'n vwar li, epi processor i bezwen vwar son distribisyon pour lanasyon, ki mannyer pou ganny fer. Ou vwar, e parey ou pe dir la, nou pa dan en sitiasyon normal kot i market forces i operate, kot supply and demand i fonksyonnen. Nou dan crisis management la. E kekfwa gouvernman ti a dir, be, regarde, nou pe donn ou sa sipor, be nou dimoun osi pe fer fas ek difikilte, ou a vann pwason a sa tel pri ki gouvernman i donn en pe sa sipor. Mwan, mon vwar li koumsa. Me gouvernman in deside i pou fer, en, cradle to grave support. Be. Eski peser i pey taks? I annan ki peye. Mwan, lo mon bato, mon pa konn lezot. Selman lo mon bato, depi PIT in vin an fors, nou peye, nou pey taks pour nou peser, nou pey taks, nou pey pansyon pour nou peser. E an realite, mon ankouraz tou peser ki lo mon bato pour zot pey zot pansyon, e tou le lafen lannen, mon ganny zot statement sorti kot Pension Fund, mon donn zot. Si lezot, sa ki lezot i fer, mon pa konnen. E mon a koze osi dan sekter semi-endistriyel, zot dir zot annan difikilte, annan kantite zot, zot loan bato, zot pa pe peye osi. E la, gouvernman i dir pour donn zot moratorium. Kanmenm i donn moratorium, pa ti pe peye avan. Kanmenm ou redwir lentere, zot pa ti pe peye avan. Ki mannyer pou ganny fer, ki mannyer sa pou ganny zere, mon napa en larepons. Mon pa konn ki lanpler sa problenm, lezot sa bann bato i ladan. Akoz pa'n vreman, mon pa'n form par sa komite pour asize pour mwan vwar ki mannyer pe ale. Bon, Msye Hoareau, mon pou dir ou mersi pour vini bomaten, bokou kestyon san larepons, byensir, bokou lezi, konmsi koze lensertitid, bokou keksoz ki merit ganny aranze. Plis, premye dabor, mon krwar, se get rid of COVID-19 enn fwa pour tou dan lemonn e go back to normal. Se tou ki nou kapab demande nou tou konman imen ki lo sa later an se moman. Apre nou a get lekonomi, apre nou a get lezot. Me premye se elimin sa COVID-19 enn fwa pour tou. Parfetman dakor, e nou bezwen fer li konman en nasyon sa. Nou pa kapab zis fye lo lasante, lo Dokter Gedeon, Dokter Louange. E mon ti a mansyonnen la, felisitasyon Dokter Gedeon, Dokter Louange ek bann health. Mwan, mon krwar zot pe fer louvraz enorm dan sitiasyon vreman difisil. Ou war? E nou, pour nou fer li, pa zis Dokter Gedeon, Dokter Louange, i bezwen nou tou, lanasyon antye. Egzakteman. Nou bezwen swiv bann direktiv ki donnen pour defann li, pour defann ki sa i propaz atraver nou nasyon. San sa, son konsekans pou grav. Tro bokou. Wi. Pou tro bokou. E nou pa swete ki zanmen sa i arive. Mwan osi toulezour mon dir, mwan konman endividi, ou osi konman endividi, ou bezwen fer ou rol pour anpese. Parfetman dakor. Si ou pa pe fer ou rol, apre demen pa bezwen vin blanm sa bann dimoun. Wi. Wi, sa mon parfetman dakor. Mersi bokou e pas en bon lazournen. Mwan osi mon dir ou mersi, Barbara, pour donn mwan sa loportinite pour eksprim mon konsern dan sa lendistri.